Bonjour tout le monde, مرة أخرى. Donc on est neuf, هاي ما شاء الله, c'est bon. عندك بوثينة. D'accord, c'est bon, on est 10. هاي. Donc, pour ceux qui ont assisté la dernière fois, et pour les nouveaux معناها qui viennent d'être présents اليوم معانا. Donc, شكون ناقص par rapport à la semaine dernière؟ وجدي مش هوني، محمد العابدي ولا شكون؟ مع شكون؟ وين؟ محمد العابدي, oui, mais محمد بن الفيلح مش من هوني. وسفيان وين؟ سفيان bon على خاطر حط روحك كارديني ذاك علاش. باهي واضح. ذاك الودي و coach مش هوني زاد. باهي راوية قبيليك هونية شفتها ولا أنا غلط؟ راوية donc كلموها كان هكا تجي. Donc فاروق المرة الأخرى جاي توا. Ouais, t'as raison, بالحق المترو. D'accord. B. Donc, par rapport à la semaine passée, شنو شفنا réellement؟ Ouais. Donc. Ok. D'accord. Clé SSH. B. و à quoi sert la clé SSH هذيك qu'on a générée؟ C'est la clé qui va nous permettre de passer. Bon, lorsque tu dis putain, le remote, c'est très flou. Donc, il y a la clé pour ouvrir, de passer de la machine locale vers le service Bitbucket. Ben, autre chose. Donc, on a vu la dernière fois la méthode avec que je vous ai montré. Tel comme c'est pas professionnel, c'est pas la bonne méthode plutôt. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir le remote, le fork. Je t'aime le fork. Je t'aime le pull request. Donc la dernière fois, je vais partager mon écran. Donc, tac, écran, screen 2, là c'est en direct. Donc, basculer chez moi. Mais. Ben, ou l'autre fois, on a utilisé quel projet? Ils veulent le projet de Mehdi, chacun. B. Mehdi, ouvre le compte Bitbucket. Non. Pour l'instant, B. Chacun ouvre son propre projet. Donc là, c'est pas ça. Normalement, فما un bouton اللي اسمه fork. Pour l'instant. Bon, خاطر l'interface تبدلت علي. اي. سمعت حتى ال GitHub يزول ولا بلاش صحيح. البيت GitHub ولا فهمتك. Bon, بكشي ما نعرفش est-ce que normalement on va continuer. معناها عندي برشا ما استعملتش انا شو Bitbucket خير. انا l'interface تحسها اسهل. Mais فما search Bitbucket home. Normalement فما un bouton fork. Bon, مش هرب ال bouton, plutôt je cherche avec vous celui qui a trouvé un bouton fork يقول لي. L'interface تبدلت خاطر من l'autre fois معاش. Bouton شنو monsieur؟ Fork. ماشي source. Donc, bon, peut-être على خاطر انت l'autre fois Mehdi, lorsque tu as créé le projet, tu as permis les forks ولا لا؟ Je crois que oui, hein. Bon, normalement قلنا allow forks. Commit. France. جاب فين مشى ال bouton؟ Personne n'a trouvé le bouton هذا fork. Ah ouais, pull request, oui. Ah, Donc, projet distant à Mehdi. Bon, peut-être. مهدي، تنجمش تبعث ال projet متاعك؟ يظل شيت، يظل تنحى جملة ال bouton، قعدت نشوف. تي ما لقيتوش complètement. يظل تنحى على الكل معناها. تراه لازم يكونوا قال لك استنى. Synchronisés، لازم يكونوا synchronisés. Les deux projets. لحظة برك، خاطر عندي برشا. تطلع لك. هكا ال commentaire الثاني يقول لي كلنا نكون على synchronisés. Are out of sync. Upstream repo. Dans ce cas-là، أنا معناها لازم نخمم في طريقة أخرى. Déjà قال لك حتى فما méthode ترجع ال UI القديم وال bouton déjà مش موجود فيه. Mais هذايا باهي. لحظة برك نشوف. هذايا ال projet متاع مهدي. Déjà مهدي هوني، وشوفوا لهنا. Bon، هذا ال projet متاع مهدي. شوف فما deux branches، il y a zéro fork. خاطر كيما نقولوا ال base نتاع Bitbucket و GitHub حكاية ال fork وال pull request. En fait هي ال fork à quoi consiste؟ Bon, définition، شنو هو un fork؟ Bon, توا le projet qui a été créé par Mehdi. نعم. Ouais. Le projet qui a été créé par Mehdi, c'est son propre projet à lui ولا لا؟ انا من بعد جيت معناها هو il m'a ajouté. تصور انت واحد اخر bon، نقولوا نحن on a par exemple une dizaine de personnes qui vont travailler sur ce projet-là. Donc même si مهدي قال لهم معناها راهو انا l'administrateur وانا j'ai le droit de faire telle telle chose. Par exemple هو عطاه ال confiance لواحد منهم. Bon، يجي نهار كان الواحد هذاك ديما bon باش يعمل commit كذا وكذا، donc في نهار من نهارات donc ال projet باش يدخل بعض. Donc l'idée du fork, c'est quoi؟ Par exemple أنا je vais faire un fork sur le dossier, sur le projet de Mehdi. Donc je vais avoir un miroir du projet de Mehdi dans mon propre espace à moi. Donc Mehdi a de son propre projet. وأنا lorsque je vais faire un fork sur le projet de Mehdi, عندي le même projet de Mehdi, mais dans mon espace à moi, où le projet de Mehdi est intact. On a fait l'espace de Mehdi. C'est clair pour l'instant, ولا لا؟ باهي. باهي, donc je vais faire un fork. باهي, تعال. Le fork, c'est quoi réellement? J'ai un projet. عندي le projet de Mehdi. هو le propriétaire depuis le début. Lorsque je vais faire un fork sur le projet de Mehdi, donc je vais avoir un projet miroir du projet de Mehdi. Son projet, c'est dans son propre espace d'environnement, sur espace de travail plutôt, sur Bitbucket, و أنا عندي le même projet, mais sur mon espace à moi, sur Bitbucket. Donc, je fais des branches en local و vis-à-vis le projet نتاعي par rapport le compte نتاعي sur Bitbucket. Donc, je travaille sur mon espace à moi في ال projet نتاع مهدي اللي هو ال miroir. Lorsque je travaille, j'ajoute des branches, un commit وكذا. Dès que, bon, par exemple, Mehdi m'a demandé de faire telle tâche. Lorsque j'ai fini, j'effectue avec des commits, bah, je vais faire un pull request sur ce que j'ai fait, sur la progression que j'ai faite. Par exemple, il m'a demandé de finaliser la page contact. Par exemple, hein, j'ai finalisé, j'ai créé ma branche, j'ai fait des commits, donc j'ai finalisé tout, j'ai testé. Normalement, c'est bon. Donc, j'envoie un pull request. Donc, c'est sur l'espace de travail à moi. Donc, sur Bitbucket. فما un bouton pull request sur l'avancement, sur mon avancement. Donc, le pull request, c'est quoi? Pull, je vais envoyer, pour qui? Envoyer à Mehdi, voici ce que j'ai fait sur le projet. Donc, soit il va approuver ce pull request, ou il va me répondre, bon, il te manque quelque chose, fais ça, manque ça, il y a d'autres choses à faire. بعد soit هو il accepte والا يقول لي عاود بدل هكا وهكا وهكا. Est-ce que c'est clair ولا لا؟ وهو من بعد il va accepter le pull request. Donc, mais par exemple, باهي, jusqu'à présent, est-ce que tout est clair ولا لا؟ هذا خاطر نحكي لكم في الحكايه معناها. Mais réellement, lorsque vous allez معناها voir un Bitbucket, c'est autre chose. Donc هو il a son propre projet. Je vais répéter فيسع. انا باش نعمل un projet miroir de son projet dans mon espace à moi, في ال Bitbucket نتاعي, dans mon compte Bitbucket à moi. Je crée des branches par rapport à moi هذا. Dès que j'ai finalisé, je lui envoie un pull request. Mehdi, s'il te plaît, معناها accepte ce que j'ai fait. C'est bon. Si c'est bon, il accepte و le projet continue. Sinon, يقول لي بدل زيد نقص ماشي machin. باهي. Mais هو pour l'instant, lorsque معناها j'ai fait le miroir, pour l'instant, معناها lors de la création du projet du fork, معناها les deux projets, que ce soit de Mehdi ou elle à moi, sont كيف كيف. Mais بعد par exemple 2 3 jours, أنا j'ai avancé. هو زاد il a avancé. Du coup, معناها en plus d'avoir un fork du projet de Mehdi, لازم on crée un autre remote qu'on appelle un upstream اللي هو il va être معناها le remote qu'on va mettre à jour معناها par rapport à l'avancement du projet de Mehdi. C'est clair ولا لا؟ Ouais. Bon, هذا الكل c'est théorique معناها, mais لازمنا on passe à la pratique. Mais الضربة فيش on n'a pas trouvé le fameux bouton fork pour que ça manifeste, فهمتني؟ في بالي صدق, mais باش تشوف معناها باش تشوف réellement كيفاش تخدم الخدمة هذيك علاش. باهي, تعرف كيفاش تراه؟ انا je vais créer un repository. باهي. Donc نعم، ouais. با باهي، donc هذايا projet du بارك دي صفر. قاعدين تشوفوا في l'écran تاعي projet صف. باهي، donc نعملوها soit هكا soit هكا صف. Bon, donc privé non advanced description de mon projet. P allow forks، خاطر يظهر لي الاخرى عملنا only private forks، نسيت allow forks. Select language par exemple، ما نعرفش، par exemple B create repository. Donc هذايا l'adresse SSH create readme, on n'a pas besoin. Get your local repository on Bitbucket, check remote add origin B. Dans mon local, qu'est-ce que je vais faire? Tac. On a 11 personnes. B. Donc, 7, B. B. Projet. كيفاش عملنا نحنا صف هكا؟ باش git init. Normalement jusqu'à présent c'est bon, hein. Et touch readme. Ouvrir le dossier. Un bureau projet sauf. Bonjour. Ok, comment? Donc, git add point, git commit -m qui fait initial commit par exemple. Ok. Tawa jusqu'à présent, c'est clair ou elle est? Ok. Donc, il y a un projet en local où j'ai créé le repository sur Bitbucket. Donc, à travers la commande git remote add origin. Origin, c'est le nom du remote. Ou c'est l'adresse de mon projet. Donc, lorsque je tape cette commande-là, juste, je viens de faire la liaison mon projet local ou le projet على Bitbucket. Réellement, شنو عملت؟ كان نجي نشوفو sur le dossier .git avec le fichier config. Le fichier config, réellement, j'ai ajouté remote اسمه origin وهذايا c'est l'adresse de mon remote. هذايا à travers la commande الاخرانية اللي تابيتها، فهمت؟ Juste باش تفهموا اكثر. ب donc Jusqu'à présent, c'est bon. ومن بعد شنو باش نعملو؟ On va envoyer dans git push origin master. Elle passe phrase. C'est bon. J'actualise. C'est bon. Mais jusqu'à présent, on a... باش تعمل clone normalement ال branche pull request settings نتاع le projet هذا allow forks normalement c'est fait. Delete repository là. B source. B. إذا كان نعطيك ترى vous pouvez accéder لل repository هذه. J'entends personne là. B شنو يافيشي لك؟ يقول لك شي ابعث لي. Ouais. Donc normalement لازمني ناجوتي حاجة معناها un. Ouais. ترى bon كي تاع باهي كيفاش est-ce que هكا juste src juste تشوفوا ال projet صف هكا l'URL الثانية كيف كيف نفس الحكاية. ما يقولكش demande معناها au propriétaire معناها pour te donner l'accès حاجة هكا كيما ال compte تاعي donc t'as pas le droit. باهي donc pipeline downloads le source B add manage notification share repository. B توا donc كيما المرة الأخرى باهي ترى اعطيني l'adresse mail نتاعك مهدي ولا سفيان كيما تحب. اعطيني مهدي. Donc شوفوا تعرفوها ال interface هذه شفناها المرة الأخرى. Donc read write باهي juste حاجة انتي باش نزيدك en tant que admin. باهي une autre personne ترى اعطيني un autre mail. Bon سفيان والا اسكندر ولا ميس. باهي باهي donc هذايا سفيان عنده ال droit write. عطيوني mail واحد اخر باش نشوفو ال droit read. قاعدين تشوفو في ال écran تاعي. باهي un autre mail. هاي راوية. OK tac donc راوية elle a le droit de lire. شكون اخر بعث؟ محمد. هذايا ال mail نتاعك اللي استعملته في ال Bitbucket محمد. باهي, normalement, consultez vos boîtes mail وشوفوا, normalement باش تجيكم invitation. Acceptez. كي نجي لهنا كي تعطيها admin معناها يولي ولا repository. شو ما نعرفش, خاطر ال Bitbucket نتاع السنة مش كيما نتاع العام اللي فات ولا اللي قبل, فهمت؟ ما نجمش نجاوب خاطر ما نستعملش فيه كل يوم, هذاك علاش. OK, باهي, acceptيتو نتوما؟ باهي, انتي acceptيت. Normalement عدد les watchers. باهي, pour ceux qui ont accepté, surtout المهدي. Donc, est-ce que عندك شي bouton fork؟ Mais هوني فيه خلاص ما قريتش في ال forum, قال لك نحى الجملة. خاطر même جربوا يرجعوا ال UI. هاي. ما فهمش, قريت هكا في ال forum. فهمت. قال لك حتى بدلنا في paramètres ال UI ما لقيناش. Clone compare و fork. Bon, interface قديمة لا محل. باهي, view source, compare, delete for branch. Mais كيفاش فما pull request اما فماش les fork؟ ممكن خاطر الطريقة متاع الخدمة باش تتبدل complètement. Les branches, source 3, clone and source 3. لا, manage notification. Share repository. باهي. Sync your fork. انا ال lien هذي, bon, انت شنو يحكي؟ حتى فما réponse قال فما شكون مشات. خاطر ال site نتاع Atlassian. I'm not seeing the sync button. God. هذيك. برشا موجودة في التحس. Interface جديدة قلبت الدنيا الكل. Horrible new interface. كيف ترى مهدي ال bouton plus شفتوا هذايا create، ترى cliquer عليه فماشي fork this repository normalement فما هي. اخر كعبة هاك شفت هاكا متخبي هذيك. هذه بتاع ال credits. باهي normalement هاي نجمو نكملو. الحمد لله لقيناه. OK باهي donc انت زاد سفيان اعمل fork. اي باهي اسمعني قبل ما تنزل عليه partager انت l'écran خلينا نشوفه معاك باش نقسم. نبداو بمهدي من بعد انت سفيان خاطر مش كيما ال droit اللي عندك انت بعد مش كيما اللي عنده هو. OK donc تاك لحظة بركة. تبدلت ال interface نتاع شو اسمه Discord شوي. تك ولا يظهر تصاور. هاي ضيعتني بكري في بالي كلام حل. باهي donc هذايا شفتو bon هنا شمس الدين projet sauf كي تمشي لل source تلقى فما هذاك readme.md وفما bon ال contenu نتاع readme. باهي donc الناس الكل قاعدين تشوفوا في ال interface. OK donc هكا ال bouton plus خاطر باش تقولي نحاوه ال bouton fork هاكا fork this repository en fait il va créer. نعم اما راه déjà برشا معناها كاتبين اللي You now have admin access to Shams project. هذاك باهي fork bon هذاك الاسم انت تسميه هكاك. باهي ترى اعمل advanced settings خلينا نشوفوا شنو هي بالضبط. باهي c'est bon normalement en fait هنا انت presque هذه ال interface اللي قبيليك انا استعملتها pour معناها créer un nouveau dépôt يعني une nouvelle repository نتاع Bitbucket. Donc en fait هو شنو باش يعمل déjà كان نشوفوا l'URL من فوق بالكل. Donc Bitbucket شمس tiret 8 هذاك ال user نتاعي معناها l'utilisateur نتاعي انا وال project tiret sauf هذاك اسم ال projet slash fork. Donc اعمل créer bon اعمل le nom خليه bon خليه نفس ال nom ميسالش ال name نتاع ال project. Bon fork اي ميسالش خليها هذيك donc fork. OK donc هو تو باش يعمل miroir على ال projet تاعي انا. كان تشوفوا من الفوق l'URL عند مهدي donc slash مهدي بوشامي هذاك l'utilisateur نتاعو projet sauf. Mais مهدي تنجم انت تحل قبيليك l'URL اللي بعثتها لكم انا اللي ما عندكمش accès ليها. هاي هذيك واحد ما كيف كيف هاي حله ترى. هذا نتاعي انا. شوفوا l'URL من الفوق بالكل والا l'utilisateur. هذايا l'utilisateur شمس، وامشي ل l'onglet الاخر، هذايا l'utilisateur مهدي بوشاني. واضح ولا لا؟ Mais نفس ال projet. Donc déjà كان تشوفوا، شفتوا projet صفر، bon، اسم ال projet واحد قدامه مهدي بوشامي، à part l'URL je pas، ما نعرفش كان، bon، ال curseur مهدي كان تحط، شفتك، اي لا، اهبط اللوطه شويه، projet صفر، هذيك ال titre، l'utilisateur مهدي. وكي تمشي ل l'onglet الاخر فما ال projet صفر mais l'utilisateur شمس. واضح ولا لا؟ En fait عمل fork، شو عمل؟ عمل miroir du projet de Shams sur son propre معناها environnement ou espace de travail على Bitbucket. توا il va travailler sur son propre معناها espace. بعد في الاخر لازم version واحده. من بعد اي، شنو هو؟ كيفاش هو ال version initiale بتاع l'utilisateur شمس ولا لا؟ وهو عمل fork، ينجم حد اخر يعمل fork. Imaginez اللي انتو اللي هذايا projet open source، خموا في Linux، خموا في Symfony، فهمتوا ولا لا؟ Donc فما un seul projet وفما معناها plus qu'une centaine de personnes ولا حتى فما des milliers de personnes عندهم des forks، وكل واحد يقولوا له اعمل telle telle tâche، ديك يخدم على ال projet نتاعو هو ويعمل معناها ال push وال pull على son propre environnement. معناها مهدي توا il va travailler باش يعمل، مهدي توا باش يعمل معناها يعمل clone على ال projet نتاعو هو، يبعث les branches وي commiti ويخدم على نتاعو هو. Dès que مانيش نسمع الصوت مقصوص عندي، باهي، كيفاش تو؟ نعاود، عندنا un projet de شمس اللي هو ال projet initial، جاي مهدي عمل fork، جاي سفيان كيف كيف عمل fork. باهي، mais ما نجم يعمل ال fork كان ما انا بعثت له l'invitation ولا لا؟ خاطر قبيلي كان ما نشوفوا حتى شيء. Donc كي عمل مهدي ال fork، donc هو توا باش يخدم على son fork، son projet miroir du projet de شمس، يخدم وي avancer و bon، نقولوا نحن عمل mise en place نتاع ال page contact، exemple ديما نقولوا، يبعث pull request لشمس باش يقول له يا شمس راني قديت ال partie هذايا، شوف. شمس يشوف عنده، يهبط عنده ويشوف، كان c'est bon، c'est bon، ي accepti ويعمل ال merge. Donc ديما ال projet نتاع شمس هو يبدا avancé plutôt. ومن بعد une fois يقول له لا، زيدني كان حاجه، نقص telle chose واعمل هكا وهكا، يرجع مهدي يبدل ويعاود يبعث pull request اخر. تو نشوفوا les calculs، mais jusqu'à présent c'est clair ولا لا؟ Oui. باهي، تراه سفيان بيقص انت مهدي، خلينا نمشيو عند سفيان. Bon, normalement c'est presque كيف كيف. Tac. B. Sofiane. Ok, ترى rejoindre le streaming. C'est bon, ouais. C'est bon, فماشي كويس صافي. فما 7 عباد عندنا. أنا قاعد نشوف. لا لا، مش من عندي. Juste فيسع فيسع ورينا l'interface, accepter. C'est presque كيما مهدي راه مش فماش حاجة. Tout à fait, fork this repository. باهي, bon, نفس الحكاية. Ouais. Voyez, tu vas autoriser. يقول قائل توا سفيان ومهدي كل واحد عنده ال fork نتاعو، est-ce que ينجمش utilisateur واحد اخر يعمل fork على ال fork نتاع سفيان؟ Est-ce que faisable ولا لا؟ Question. Est-ce que هو عمل fork ولا لا؟ سفيان ولا مهدي ينجمش utilisateur واحد اخر, par exemple, bon, محمد العابدي ولا اميمه يحب يعمل fork على ال fork نتاع سفيان؟ Faisable صحيح, mais علاش الا ما انت تبعث له صحيح. Mais يقول قائل هو déjà سفيان est en train de travailler معناها sur le fork de شمس، علاش معناها عاد امشي directement ال fork de شمس وكهو باش الخدمه تولي plus élargie. فهمتوني ولا لا؟ ما ينجم يكون version تاع صفر. لا، نحن ما bon, puisque ثم l'utilisateur الاولاني اتفقتوا اللي هو عنده كيما نقولوا هو l'administrateur، هو المولى ال projet. الاخرين اللي باش يعملوا ال fork معناها ils vont participer au projet صحيح، mais تتفقوا انه واحد هو اللي عنده كيما نقولوا ال projet initial. فهمتوا ولا لا؟ واضح. Donc c'est كيف كيف. Déjà شفت على اليمين بالكل شو نحن توا في تحت l'environnement تاع سفيان. على اليمين فما كال forks zéro على اليمين، شوف على اليمين، امشي على اليمين، fork zéro forks يعني قداش فما من fork. Alors كي تمشي ل l'utilisateur شمس، امشي ل l'onglet الاخر، ouais, déjà عندك un. لا، انت ما تشوفش كل شيء ممكن، mais مهدي شنو تشوف مهدي؟ خلينا نشوف واحدة كهو، mais normalement انا يظهرلي باش نشوف deux forks. Attends, attends نثبت. Bon, projet. لا، انا bon, sur les commits شنو باش نشوف؟ فما حتى branche، انا نشوف كان zéro، ما نشوف حتى fork. C'est downloads, bon, déploiement. Les branches ما فما حتى شيء، pull request كيف كيف ما فما حتى شيء، source, donc fork zéro يافيشي ليا. باهي، تو نشوفو au fur et à mesure. باهي، نرجعو توا عند مهدي. باهي، jusqu'à présent c'est clair pour tout le monde ولا لا؟ باهي، لحد الآن واضح. Donc يا مهدي activer ال partage نتاعك. Donc شكون ينجم يجاوبني؟ Donc مهدي شنو باش يعمل توا réellement؟ هو normalement توا مهدي يعمل projet على ال local تاعو. اي، اما quel projet؟ هذا la question. اما ال version تاع مهدي. ال version تاع مهدي, tout à fait. باهي، donc واضحة ولا لا pour tout le monde؟ OK، لا لا، c'est bon. هاكا هاكا اهبط اللوطة شوي. فين انت؟ شنو ال commande هي qui va te permettre معناها باش تهبط ال projet عندك انت؟ انا pull يا ولدي، تفيق. عنده un projet حاضر هو. قبيليك انا j'ai créé un projet en local وعملت liaison مع ال Bitbucket هذيك، عملت remote add origin وال chemin نتاعها. Mais توا هو par exemple il va se placer، ما نعرفش انا، على ريبرتوار في البيرو نتاعو ولا ما نعرفش وين، il va faire un clone، il va cloner le projet في ال local نتاعو، مش هكا؟ والا شو تو؟ Bon، projet sauf bon. باهي، ادخل بال commande، خذ ال chemin. باهي، cd OK، donc git clone path. ال path تمشي تاخدو من ال Bitbucket. لا لا، path، لا لا لا، رد بالك. باهي، شفت clone déjà؟ Non، ال bouton، اي c'est ça، clique عليه. هذيك déjà هي هيك ال commande حاضر. C'est bon. C'est bon، واضحة الحكاية؟ باش يحط ال passphrase نتاعو. Bon، فما un moyen d'utiliser ثما باش مش à chaque fois تحط ال passphrase. Donc شفت هوني عمل غلطة هو. Dossier في dossier. كنت تنجم juste تحط ال point. معناها شفتك ال git clone chemin espace point point يحطها لك في ال dossier courant. Bon، ميسالش، تنجم تهز ال dossier هذاك وتحطه في بلاصة أخرى، ما يقلقش. تحب تبلاسيه هذاك على البيرو، على كيفك، تدبر راسك. باهي، donc توا مهدي il va commencer à travailler. ديما كيما قلنا نحنا، jamais de la vie تخدم على ال branche master، صحيح ولا لا؟ تو نشوفو من بعد علاش réellement. Donc نعم. انا مثلا projet عندي معناتها كيما انت كيما هو مهدي عمل، donc هبط en fait ال miroir نتاع ال projet، معناها ال fork نتاعو هو. اي، اما انا انت معناها مهدي حطيته admin ولا؟ صحيح. معناها انت كي نهبط ال projet ال version تاعي كيما يخدم. بالطبيعه. انت معناها les degrés تاعنا. Les degrés نتاعكم par rapport لل compte نتاعي انا هذاك، مش par rapport اي المفيد انت عندك fork. Fork اش قلت لك؟ C'est un projet miroir، donc كيف كيف miroir، معناها هو بيدو copier coller juste عندك انت. اما هذيك حكايه انت admin والاخر read والاخر write، هذاك vis-à-vis معناها les comptes نتاع Bitbucket كيفاش يغزروا لبعضهم هكا. Donc انت زاد سفيان حط عندك en local. باهي، توا تحبوا نبعث لكم des invitations، معناها plutôt، والا تحبوا تتبعوا وكاهو؟ باهي، تحب تتبع تبع، vas-y. ومن بعد عندنا الفيديو تو نحطها لكم على اليوتيوب. باهي باهي، مهدي كمل. هاي jamais tu travailles sur la branche master. Donc tu crées une branche à côté, سميها اللي تحب عليها انت. Donc ترى اعمل git status، شوف شو فما، git log machin، شوف شو فما وما فماش. Attends. صحيحة statut status. شيء خلاص. باهي. Ouais, c'est bon, ouais. Git status, donc في ال branche master وكل شيء clean. باهي. Donc, créer une nouvelle branche. Git branch. Dev, bon. Checkout ال branche هذيك، والا فما la commande الاخرى اللي تعرفوها الناس الكل. برضو وقت. Donc git checkout dev. Tu vas basculer vers la branche dev. Ok. Ben, par exemple, là, on modifie. Bon, soit tu modifies le fichier readme. Bon, اعمل modification du readme. Ou créer un nouveau fichier, par exemple. باهي اعمل يحلوا حتى بذاك ما يسالش ما يقلق. Ok. Bon, créer un fichier اسمه mehdi.txt. Bon, باش نشوفوا réellement les modifications. Ok, c'est bon. باهي. Ouais, ترى git statut. خلي يزيدوا يشوفوا réellement شنو. Donc, un nouveau fichier ou un fichier qui a été modifié. B. Donc, ajoute le call ou commit. Non, espace, espace, point. Ok. Donc, توا عمل commit -m. Bon, modification de Mehdi, حط modification de Mehdi, hein, sur dev, sur la branche dev. Ok, entrée. B. انت تاش باش تعمل؟ Tu vas envoyer ال modification هذوما. Donc tu vas pusher origin. Bon, اعمل dev. كنت انا حفظتهم les commandes. Git push origin dev. Entrée. باهي. Donc la passphrase. Ok. Bon, نقراو juste شنو فما. Donc هو qu'est-ce qu'il a tapé? Git push origin dev. حط ال passphrase نتاعو etc. Mais فما create pull request for dev. تشوف فيها ولا لا؟ قبل ما كانش تطلع هذيك. Create pull request. Tout à fait. Donc شفتوا لا من بعد تحتك create pull request for dev فما كان URL هذيك. Déjà copie l'URL هذيك. وامشي حطها على ال navigateur. Entrée. Donc réellement شنو هي؟ ال commit انت t'as fait des modifications. Par exemple انت عملت modification تستيت كل شيء fonctionnel في ال local نتاعك انت. Donc on va créer un pull request لشمس. Donc شمس قول له شوف j'ai fait telle modification. نقولوا نحن هوني شفت de la branche dev. Bon, باش normalement شمس لازم يكون عنده ال branche dev زاد، على خاطر ما يجي انت tu vas demander de faire un pull request في la branche، خاطر كان باش تشوف عند شمس تراه sélectionner les branches اللي تحت شمس هذوك، ما عندوش dev normalement. والا شفت t'as le droit de créer une nouvelle branche dev. هو admin معناها؟ ما نعرفش، هذا لازم تجربها سفيان باش نشوفوها. Donc تو نشوفهم بعد عندك انت. معناها هوني tu vas، شفت هما يفافوريزيو انك ما تعملش un pull request في ال master. Donc ديما الماستر تقعد intacte. اعمل branche اخرى باهي، حط على ال dev انت عند new branche على عند شمس معناها. باهي، donc tu vas demander باش شمس ياكسبتي لك خدمتك. Attends, قبل تحط شفت title هذيك modification de مهدي sur la branche dev، هذيك c'est le nom du commit، مش هكا؟ و description تنجم انت au niveau du bloc هذاك description tu expliques à شمس، قول له j'ai fait telle telle chose. شوف، فهمت ولا لا؟ Un petit معناها ما نعرفش paragraphe صغير تكسبليكي خدمتك شنو عملت réellement. Donc تقول له soit معناها وماذا بيك تاكسبتي لي الخدمه. حطها اكتب description de mon commit، description de commit. OK, donc هنا شفتوا ال bouton close branche، كما كاين ال bouton radio قال close dev after the pull request is merged. Donc بعد ما ال pull request تعدى و accepté مع شمس نجم انت تسكر complètement. Bon, خليها ما تكوشيهاش هذيك. باهي، create pull request. باهي، تعمل كان manuellement؟ شنو manuellement؟ هذه تعمل كان. اي هكايا معناها تتعمل مع بال interface web، فهمت؟ ما تنجمش تعمل. ما تنجمش. اي donc les fichiers اللي تبدلوا، وفما ال fichier مهدي txt added، شفتو جديد هذاك par rapport قبل. كل شيء واضح. باهي، باش نجي لل interface نتاعي انا. باهي، كان هكا مهدي قص عندك انت. OK, donc passer. باش نشوفو الناس الكل. تاك، donc pour l'instant باش نشوف هذايا ال mail نتاعي. Donc هنايا normalement هاي notification قالك هذايا مهدي وسفيان نتاع قبيليك هذوم اكسبتيتو ال projet. باهي، donc نجي لهنا هذايا ال pull request نتاع مهدي، modification de مهدي sur la branche dev، شفتوها؟ OK, نحل نقول نشوف اللي مهدي donc il a créé la description du commit هنا، معناها باش يحكي لي شنو عمل réellement، وال commit numéro هكا. نجم à partir من هنا نقولو view this pull request. OK, donc réellement هاو تشوفوا فيه مليح ولا لا؟ ولا نزومي شويه؟ Bon, مهدي بوشامي c'est bon، de dev à dev. Donc كي نجي هنايا les branches، donc شعندي les branches، les commits عندي ما عندي حتى un seul commit، وال branche عندي كان ماستر اكاها، على خاطر مازلت j'ai pas encore accepté. ال pull request نتاع مهدي. كي نجي لل pull request نلقى مهدي بعث لي un pull request. باهي، انا تو شنو نعمل؟ اول حاجه j'approuve، معناها الخدمه نتاع مهدي. كان ننزل decline يرجع له هو mail يقول له راهو شمس il a pas accepté. ومن بعد نعمل ال merge. نعم، مازال ما صارش. اي juste j'ai approuvé خدمه مهدي. En fait تعرف شنو؟ Normalement لازمني نهبط خدمة مهدي عندي انا في ال dev، نتستيها. باش نشوف بيقول قائل كيفاش. Normalement نرجع هنا clear، donc git branch -a. اش عندي؟ عندي ماستر منه، معناها ماستر في ال local و master، معناها مازلت ما نشوفش انا الخدمه نتاع معناها ال dev، ال branche اللي حب يكريها معناها مهدي في الواحد. Donc لازمني في الحاله هذيا، mais هو شفت هو كان ذكي، حط من ال dev لل dev، ما حطليش على الماستر. كان حط لي على ال master direct نانولي، نقول له خدمتك ما فهمت ولا ليه؟ ما نحبش شكون يجي حد يهلك لي الماستر نتاعي، واضح؟ Donc j'approuve ونمرجي ميسالش، على خاطر شنو؟ ال source مهدي بوشامي ال projet sauf de la branche dev، destination شمس projet sauf في la branche dev. نعمل merge، mais في ال local ما عنديش انا la branche dev. باهي، كي نجيو هوني ل les branches، les branches اللي عندي شنو باش نلقاو؟ فما branche master و branche dev عندها 9 minutes qui a été créée. باهي، كي نجي هنا git branch a مازلت ما نشوفش فيها. Donc كيفاش يقول قايل في Bitbucket je vois la branche dev alors que في ال local مانيش نشوف فيها. Donc لازمني نعمل pull، هاي لازمني نهبط. Donc git pull اسم ال remote origin وال branche اسمها dev. Origin OK. Donc كي باش نعاود نعمل les branches اللي عندي، شنو عندي؟ كعبة لهنا في ال local ما عنديش. شوفوا، شفتوا هنا ماستر في ال local j'ai une seule branche master، mais في par rapport لل remote ال origin نتاعي عندي dev وعندي master. Du coup كي يجي انا باش نتستي خدمة مهدي لازمني je crée une nouvelle branche dev. نجم نسميها حاجة أخرى، mais ماذا بينا نسميوها نفس الاسم. Je crée une dev locale وتكون copie من dev distant. C'est clair ولا لا؟ Donc كيفاش نعمل؟ Git checkout -b dev. توا عندي dev local و dev origin و master local و master origin. Donc puisque انا توا في ال dev local، donc git pull origin dev. OK، باهي، كان انا نحل ال projet نتاعي ها هو. Donc déjà هذا مهدي txt وال README il a été modifié. وين مهدي txt فارغ وال README ها هو bonjour مهدي. Par exemple انا تستيت واموري مريقله، شنو باش نعمل؟ باش نجمش شكون يجاوبني. ال merge من ال dev local لل master local. من بعد نبعث. Version. شنو؟ Version واحدة. Version واحدة، باهي. على خاطر توا كان نجي نشوفو نحنا ال source نتاعي، باهي، نشوف ال source، je suis في الماستر نتاعي اللي هي اول واحدة، عندي كان README اكاهو وفيها bonjour سفيان. وكان نمشي لل dev فيها مهدي وفيها README. Donc والا نجم نعمل ال merge معناها في ال Bitbucket. كان نمشي ل les branches، باهي، je me place، شفت، باهي، view، compare، delete. شفتوا هنايا تو هذا، bon، كان هكا باش نعمل ال merge في شو اسمه هوني. كيفاش باش نعمل ال merge؟ باش نعمل checkout master ونعمل merge وبعد نبعث لل معناها push، صحيح ولا لا؟ اذا كان بال invite de commande، qu'est-ce que je vais faire réellement؟ باش نعمل git checkout master، صحيح ولا لا؟ ومن بعد git merge dev، هذا كله في ال local، من بعد git push origin master. C'est clair ou pas؟ باهي، انا توا في ال interface web وعندي les branches نتاعي الكل، donc نجي على dev نعمل merge، ال source هي dev وال destination هي ماستر و j'effectue le merge. تعمل ال merge و c'est bon. Donc كي تمشي انت للماستر، لحظة بركة. اما ما تقعدش يا اخي، وين ال branche؟ اهم، شوف، شفتوا الفازة هذه ولا لا؟ ال interface هذه plutôt. ونجي انا توا git pull origin master باش يهبط، خاطر شو كان ثبتوا تو وين؟ Attendez. Pass. عمل fast forward. Donc git log --oneline. Initial commit. هذا ال modification de مهدي sur la branche dev، وهذا merge dev into master. هذايا اسم ال commit réellement عملوا شو اسمه Bitbucket من الوقت. واضحة الحكاية ولا لا؟ باهي، jusqu'à présent c'est clair. Imaginons مهدي قاعد يخدم على روحه، فماشي question قبل كل شيء. واضح الناس الكل؟ واضح؟ OK، باهي. Imaginons مهدي قاعد يخدم على روحه وانا كيف كيف قاعد نخدم على روحي. Donc بالنسبة ليا انا par exemple شنو باش نزيد un fichier. Bon، انا لازمني نخدم على par exemple انا خدمت على ال branche master نتاعي، وال branche master نتاعي مش كيما ال branche master اللي عند مهدي. Exemple، باهي، شنو باش نعمل؟ Fichier شمس txt، git status، c'est bon، git add point، git commit -m، donc ajout de shams.txt. باهي، انا هو normalement مش هكاك، normalement تتحط على ال dev وبعد تتمرجع في ال master، mais انا réellement توا exemple فيسع فيسع باش تشوف. Donc git push origin master. Passphrase. OK. توا ال master actuel اللي في ال projet نتاعي مش كيف الماستر اللي عند ال projet نتاع مهدي، مش هكا؟ Allô؟ Modifier. Donc du coup مهدي شنو يلزمو يعمل؟ هذا jusqu'à قبيلي، معناها اللي ريناه لحد الان presque حكينا فيه وواضح. مهدي قبيليك qu'est-ce qu'il a créé؟ Il a créé un، معناها عمل clone في ال local نتاعو، معناها سماه origine ولا لا؟ توا لازم يعمل un autre remote يسميه upstream. Upstream ça va، bon ما نعرفش كيفاش باش نفسر upstream معناها بالسوري. لازم الريموت اللي اسمه upstream ديما il reçoit les nouvelles modifications نتاع ال projet initial. اش معناتها؟ ال fork نتاعو يقعد يخدم عليه. ال fork هذاك ال projet اللي عنده في ال local. تراه مهدي، نرجعوا عند مهدي تو نفهموا اكثر. باهي انا هوني نقص. OK باهي qu'est-ce qu'on a؟ باهي pour l'instant تراه اجا مهدي لل console نتاعو. باهي clear. OK donc réellement تراه اعمل git remote -v. Donc شنو عنده هذاك؟ معناها كيما نقولوا نحن l'origine هو اسم ال fork نتاعو. Mais توا مهدي qu'est-ce qu'il va faire؟ Il va معناها باش يعمل un autre remote ويكون معناها par rapport لل projet نتاع شمس. مش خاطر شفتوا l'adresse على هنا git@bitbucket مهدي بوشامي projet soft.git. Mais هذاك l'origine. ال upstream لازمو كيف يبوانتي على l'adresse نتاع شمس. فهمتوني؟ باهي ارجع مهدي شو اسمه الويب. باهي امشي لل projet نتاع شمس هذاك و تراه كلوني. باهي شفتك ال clone؟ اي خذ l'adresse هذيك، حاجتنا ب l'adresse هذيك. باهي l'adresse مش git clone. كل هاي c'est bon. باهي اعمل git remote add، نسميوها upstream. هذه upstream لا up up upstream espace وتحط l'adresse ال path نتاعنا entrée. عاود تابي ال commande git remote -v remote -v. Donc ال projet local نتاع مهدي توا il est relié à deux، معناها عنده deux remotes، واحد اسمه upstream والاخر اسمه origine. ال origine هذاك c'est son propre fork اللي مهدي يخدم عليه يبعث. فهمت ولا لا؟ ال upstream à quoi ça va servir؟ Par exemple شمس زادوه d'autres fonctionnalités في ال projet نتاعو. معناها ما فماش كان مهدي بركا il travaille sur le projet، مش هكا؟ فما مهدي، فما سفيان، فما X و Y. Donc كلهم هما يبارتيسيبي، وكل مره à chaque fois شمس ياكسبتي معناها الماستر يمشي ويقدم il avance. Donc du coup مهدي علاش il a créé l'upstream؟ Pour récupérer les nouvelles modifications معناها ajoutées par les autres collaborateurs باش يبدا ديما ال projet نتاعو à jour. فهمتوني ولا لا؟ باش حتى لو ممكن يصير مشكله، par exemple مهدي عمل bêtise هكايا، دخلت الدنيا بعضها، il va pas معناها effacer ال fichier، ال dossier complètement ويعاود. عنده ال upstream ياخذ من عندها كل، يهبط، معناها يعمل pull réellement. ال upstream، tu vas pas envoyer les modifications تاعك على ال upstream. ال upstream معناها il sert juste à récupérer les nouvelles modifs créées معناها par les autres collaborateurs, que ce soit par le propriétaire du projet، في ال cas نتاعنا هون شمس، ou bien من عند صوفي. معناها اي حاجه جديده هو il va les récupérer. كان في jeu local. هو l'origine. ال upstream على خاطر باش تبدا عند معناها شفتوا كل وحده liée، وحده liée من عند ال fork نتاعو هو. ال upstream lié بال fork، معناها بال projet تاع شمس، صحيح ولا لا؟ Donc du coup ديما هما وشمس ما يكسبتيش الحاجات اللي داخله بعضها، donc ديما عنده version clean و fonctionnelle عند الناس الكل. ويجي par exemple ما نعرفش بعد شهر هكايا باش يجي un autre collaborateur، كيف كيف باش يعمل un fork على ال projet نتاع شمس، يهبط origine par rapport ال fork نتاعو، و upstream باش يقعد ديما il reçoit les nouvelles من عند شمس. وشمس، ال projet de شمس هذاك معناها il sera alimenté par les autres collaborateurs. L'idée est claire ولا لا؟ هذا هو. تحبوا نجربوا نعملوا test ولا؟ Mais c'est clair. ما نعرفش كان تحبوا، تو قداش؟ ل 11 غير درجين. فهمتوا ولا نعاود؟ Pour tout le monde. الاخرين ديما ساكتين ولا نعرفش، ساكتين معناها راضين وفاهمين. باهي، mais فهمتوا l'idée نتاع ال upstream؟ باش كان دخلت بعضها تفكشكت، donc هبط من عند ال upstream كل شيء جديد. نجم حتى تفسخ اللي عندك انت كل في ال local وتهبط جديد، فهمت ولا لا؟ خاطر ممكن انت كي باش تهبط من عند ال upstream ممكن باش يصيروا conflits وكذا، donc تفسخ انت les fichiers نتاعك وتهبط ديما من عند ال upstream. واذا دخلت بعضك على الاخر عاود من الاول وكهو، خاطر نعم. انت من الاول كي عملت ال projet وعملت fork انا ومثلي. انا هبطت ال projet مثلا عندي انا. حدود ما نهبط نمشي نعمل git remote add upstream؟ Tout de suite اول phase. Donc pour l'instant ما جبدناش على ال upstream، mais lors de la création du projet عندك في ال local تعمل remote origin وتعمل remote upstream. ال origin par rapport لل fork نتاعك انت، وال upstream par rapport لل projet نتاع شمس، نتاع كيما نقولوا l'administrateur. مسيو، كانت هيك حاجه، انا ما قلت كل شيء موجود في ال upstream. اي، كيفاش تهبط الخدمه؟ Git pull. ولا تعمل git pull. اما مش origin، git pull upstream، اسم الريموت. يتنجم، ouais. تحب نجربوا عندك سفيان ولا c'est bon؟ انا c'est bon، فهمت. كان تحبوا تجربوا عندي. اه، شوفوا جماعه، c'est clair pour tout le monde ولا لا؟ Vous avez pris note وخذيتوا كل شيء قيدتوا؟ تحبوا نكملوا توا ولا نشوفوا الجماعة الآخرين نكملوا ولا لا؟ شوفوا الاخرين نكملوا ولا. ما فما حتى question normalement، كملنا. تحبوا نزيدوا نحلوا عندك انت l'interface؟ Bon، خلينا نشوف الاستاذ الاخر فما ما فماش. OK، donc لحظة بركة. أهلا وسهلا. ها كملت ولا مازلت؟ أنا كملت. معناها قديش؟ معناها لا، معناها نقولوا نحن ربع ساعة أخرى، نقولوا لحد درجة maximum. باهي، شوية أخرى ونرجع نكمل. OK. ايوه. اسمع سفيان. نعم، يعني احكي شو قصيت عليك. اسكندر. نحكي على اوب اوب اوب. هيا شوية أخرى، دريج دريجين، ها جايين الجماعة. كملوا احكيو، sinon les cours الاخرين وقرايتكم comment ça se passe؟ كيفاش ça va؟ كل واحد يحكي كيف في عقلكم، بالواحد بالواحد. ماشيين les groupes Messenger، معناها فما des profs تقري فينا على بالرسمي. والله معناها message vocal وشنو مطلوب، ويقولوا لنا في ال deadline يهبطوا لنا في شيء. هذه matière كاو، معناها عندنا meeting Google Meet. Google Meet عند حتى مسيو سفيان يخدم على Google Meet. ولا باهي هذايا، و شنو اخر؟ لا اله الا الله. matière نا في طبيعتها هي contrôle continu ولا؟ اي، contrôle continu. وهما وجماعة الإدارة اش قالوا لكم؟ معناها الإدارة نتاع l'ISAM، est-ce que قالوا شيء؟ معناها لا، نقولوا نحن ان شاء الله ربي سهل وربي بعد علينا هالبلاي هذا الكل باش نرجعوا، معناها ما نعرفش وقتها باش نرجعوا، بعد شهر اخر، شهرين. اما est-ce que اللي نقولوا نحن اللي قريناه هوني، الاداره وعدتكم باش معناها راهو الاستاذ باش يعاود يقريكم ولا شنو بالضبط؟ الاداره تضرب في النوم، ما قالت حتى شيء. قالوا حتى شيء. بعثونا mail invité، قالوا لنا connectez. هاي. وبالنسبه اللي ما عندهمش شنو les moyens، معناها باش يحلوا lab قالوا. كي نرجع نقراو باش العباد تدخل تريكوبيري، وانا قالوا تصير récupération معناها. فهمت. bon، هي الإدارة ممكن تقول هكاك خاطر ما عندها حتى شيء ذاك، معناها ما عندها حتى nouvelle، خاطر باش تقول حاجة ومن بعد ما تنجمش كيما نقولوا تكون. هما déjà تو بداو يخمموا. انا تحكي معاكم الاداره. لا، ما نعرف حتى حد في الإدارة. déjà الإدارة تو بدات تخمم اني تبع. لا، انا نحكي مع شو اسمه، مع وقتها مسيو شو اسمه يوسف بن حليم، معناها proposé عليه، قلت له سامحوني، قلت له راني باش نخدم على Discord باش نعمل، قال لي شمس معناها تقري المفيد، تقري على روحك. نعم. قلت لك يضربوا بيك المثل، بن حليمه مشى l'ingénieur يعمل الناس الماستير يقراو على logiciel جديد و application جديده ودراسيه، ويحكي على Discord. ابي. والله يعملوا يقراو على الانترنت l'application développement، قلت لهم راه Discord، قالوا لي راهو معناها ترى ما خاطر ما يعرفوش هو application طياره جديده وجابوها، هما يلقاو في الحلول وانتم لا. OK. انا سخسخهم. والله قالوا هما يلقاو في الحلول و cycle ingénieur مازالوا ما قراوش، معناها مازالوا مبنكين ولا كيفاش؟ لا قاعدين. فهمت. لا اله الا الله محمد رسول الله. bon، sinon شكون؟ ايه، نعاود لك اما ما قريتش، لازم نعاود لك اما زدي مثال. قداش تخلصني coach؟ المشكلة من ال PC نتاعو. بحر هايج 13 مرة. كل ميرسي sauf اللي قرا ال message نتاعي. اما juste محمد MSD يا محمد، ما نعرفش اليوم الصباح حليت نلقاك يا MSD بعثني شبيه الاخر جاي يعني واحد الحر هايج ادخل ال room. ليه حتى ال PC نتاعو عنده دخل يجينا بعد كل bonjour monsieur, tout d'abord je m'excuse خاطر ما نقدرش ندخل ال room راني توا دخلت. شنو دخلت وخرجت شيء؟ حل c'est bon تسمع فينا. كنت المهم تسمع فينا تو يا coach. كيفاش يعرف ماما كي يمشي يرسم؟ ممكن لازم يعمل يبدل في ال config. هاني موجود شيء، شوف ال config يا محمد. ولا حتى ملكيت. Capture وين هو وين ال curseur باش nouveau لازم يشوف هون. شوف غاديكا وبدل ال config نتاعك فوق. هذا صوته ولا ما هو مديزاكتيفي ال kit نتاعو. بربي ما مسوش فين تو تشوف ال room عليها. ما نعرفش حتى ال groupe اللي المرة اللي فاتت كيفاش قريتو انتم؟ ما قريناش خاطر اي انتم اي en avance صحيح، اما في بالي الاخرين قراو على ال Meet، هاي Google Meet. والجماعة الاخرين السبت اللي فات سالتهم معناها اما خير هذايا معناها قالوا ال Discord عجبهم ال Discord خير. تنجم تنقل من room ل room، تنجم الاخر. كنت نسمع أمريكا يا توا ما فما شيء، مش يقعد ديما فما شيء راه. باهي هاي مازالوا يصلحوا في ال exercice. باهي attends كان هكا شوف نمشي لك محمد الفالح نشوف معاه نطلبو en privé ونشوف كان هكا نريقلو له ال casque نتاعو ولا ال kit ولا لا. تاك تك.